Ruturai kami amchaini Tiprasa lukurok tini nukhung chukya wnglai tonglaimani jorao kaisa belai kheno kha gwnang, maya gwnang tini Tiprasa luku hamkrai samung tangna hini Tiprasa Tiprajwk hinjaknairok o rwng phwrwngwi tongnai borokni bisingtwino tini kaisa Tipra Academic Sem Forum hinwi khai borok tini yapri selaimani, o yapri semani bisingtwino o borokni naharmung obono wngkha tini Tiprasarokno bobo hai khe kaham khaiwi tisawi twlangwi thangwi mano chwng hai kheno hinwi borokni o uansukmarokno twiwi borok tini Tiprasa kami amchai beraiwi naimani tini o kwchangwi tongmani jorao Ruturai kami amchaini Tiprasa lukurok belai kheno kwchangwi tongkha, rwng swrwngwi tongnairok lukurokni chubachu nangkha hinwi khwnawi borokni bisingtwino tini kutung manwi hai khe ba o rwng swrwngwi tongnairokno khata kolom yapharjakmani mangpili kasai phaikha tini borok teibo sawi khwnarikha amchaini lukurokno, ma hai kheno tini o rwng swrwngwi tongnairokno kaham khe rwng nogo twlangdi chini thenangni jati hinjaknai borok si wngnai hinwi tini sawi khwnarikha amchaini lukurokno. Tipra Academic Sem Forum ni achukphang okra hinjaknairokbo borok tini omo hai khai manmani belai kheno kha tongthokjak. O Tiprasa luku hinjaknairok Ruturai kami amchaini Tiprasarokbo haino tini borokni bisingtwi mohai yapharmani mangpilirok nugwi tini baithangno tini borok phai yapharmarokno nugwi tini borok sawi khwnarikha o rwng swrwngwi tongnai borokno bo haino tini kaham khe pori rinai tei o manwi yaphar phainai borokno bo haino tini paiphlaiya hambai ayuk manthwng kolok hinwi holongni ayuk manthwng tini chobani kwplai ongthwng hinwi tini borokni bisingtwi sai horjakmani koktwma o Ruturai kami amchaini Tiprasa lukurokni bisingtwino. Oboni yakulo borok thangwi sogwi laikha Athambaigo kami amchaio. Athambaigo kami amchaio bo borok tini kwrwi nukhung chukya o kwchangwi tongmani jorao kisa ya kisa phano de kwchangmarokno katirwi mano hinwi blanket aro bo haino yapharjakmani koktwma. Salbrumno ahai kheno yapri sejagwi tongo o Tipra Academic Sem Forum rokni bisingtwi tini ma hai kheno Tiprasa kami kasawi nukhung chukya lukurokno ahai kheno blanket baglaiwi kwchangwi tongmani jorao borokni yapri sejagwi tongo. Tini borokni yapri obono wngnai hinwi sawi khwnarikha. Tini yak bai yak manjuwi, yak bai yak yapri sewi tini ma hai kheno Tiprasa luku hamkrai samung tangnai chwng hinwi sawi khwna.